Twantu Kathumba ni bono kirete chiarera nyuma ya mutino kumira ndagacheni ya Nithi pupu ni nyuma ya ngari ya matatu iria kumite Meru itete Nairobi kuringa Irinya na kugwantwa bubu bukarikite onde bakagita kwithiritwa kuri na wirane bwa ndagacheiji kubwitho bubweru kenda kwebukana na mitino Antone au Martin Mugambi no ina report ije. Mwenda moni wa ndagachai ya Nithi munthi thaa kenda cia muthenya ogwa yake makona nkinya kiriro kiratamba ndagachani no kairi agucoka obatinga kanta tonyera tuinya mwantu twakenda micoki mweno oirie taraini nande watata kanta mbere no twaisa kuringa kanta nyuma mara mau atara ata mara maspindi ona ngari kero kia tukau kero ata micoki gakuvania kero kia kararia lakini au alielezera Kalugari pio negwira kinyambulikia kagwite gwitatia ndigutonya antu 14 bono kerete ciarira nyuma ya matatu ya kampuni ya Ra kuingirita gukuka na kugaragara mwenda moni uyu akubite gwicagwa kakona kaisa na mele kuga spindi ka spindi ngalira umete ya malima atimbuleki kuringana matatu ino ya Ra endamite ithiete bo Nairobi kuma mbari cia marima iratambuliki na ndereba kuona ogu aramigera mutaronia ra gutwika gutire muntu uratoturo ndereba undona akugerera no tukitha kesi iria kuna nyithi au niyo maisema kuja kuthirira baida kula gantu bothe bariku barikagiria ngari bategetiwa jua lewe gwa ngari nare gwa gambuliki antu sira kuna nyithi no tukutiro kigabeka ringo una nithi swala ukamitonyia erongame kiriba wa bonde gutwikite gutire muntu uratoturo ende baingi bao bari nenkerwa mirigito kiri cibitari ya Chuka kiripotera ndeto cia weru kuma gicigo mbunge kia Maraha mbitagwa Martin Mugambi.